Helo bawb, croeso I sesiwn dolen a dysgu gŵyl diwrnod empathi. Mae'r ŵyl sy'n cael ei gynnal rhwng y 4 a'r 11 o Fehefin yn ddigwyddiad digidol, cenedlaethol a arweinir gan Empathi Lab UK, sy'n defnyddio llyfrau ac adnodd straeon I helpu plant a phobl ifanc I ddatblygu empathi. Siwan o ysgol ydw I, ac mae'n bleser cael cwmni yr awdur a'r cartwnydd Huw Aaron i'r sesiwn heddi. Croeso, Huw. Diolch yn fawr iawn. Ie, dwi wrth fy modd yn creu llyfrau ar ffurf comic, nofelau graffig. Falle bod chi wedi darllen Twriaeth Anheg, yn fairies, neu Gwrthdaro, Sir yn y Sbarc. Dyna'r ffurf dwi'n caru dweud storis. Achos gyda comics, dych chi wir yn gallu neidio mewn I stori rhywun a gweld trwy lyged yr artist, y cartwnydd, yn union beth sy'n digwydd yn y stori. Gan I fi sôn wrthych chi tipyn bach am y llyfr yma, Twriaeth Anheg yn fairies. A dwi eisiau sôn wrthych chi tipyn bach am darn o stori Pip, sef y Twriaeth Anheg yna gyda'r gwallt oren, a Sprig, sydd gyda troed ar ei wyneb. Mae Sprig eisiau fod yn arwr. Di Pip ddim yn meiddio am unrhyw beth. Ac yn anffodus, mae Pip newydd ddechrau ffeit wrth taflu slug, gwlithen a bos tylwyth teg y llysiau. Oh dear, problem. A ni'n neidio mewn i'r stori ar y pwynt yna. Felly dyma'r frwydr mawr. Llysiau'n hedfan I bob man. A dyma Pip. Oh, helo, so mae Sprig. Ddim yn gret. Pa benci fyddai'n meiddio a bosod ar y sheriff? Oh. Dwi'n dda iawn am daflu Pip. Ond y leiaf oedd pethau ddim gweithygu. Oh dear. Wrth rhedeg I ffwrdd, mae rhaid yn nhw croesi llwybr, peryglus iawn I tylwyth teg, peryglon fel ymosod o'r tu cefn ac adar. Bron yna, bron yna. Wahoo! Mae Pip yn dweud, a maen nhw'n cyrraedd o'r ochr arall, ond na! Mae Sprig yn tripio, cwmpo, crash. Lawr i'r llawr a mae'n cysgod rhywbeth peryglus iawn. Oh dear, bydd Sprig. Sprig! Dyma dad Sprig. Beth sy'n digwydd? Mae Pip yn neidio lawr, tynnu mwydyn I fyny, cyn i'r aderyn glanio, taflu'r mwydyn. Sprig, dal gafel ar y mwydyn, a just mewn pryd, clec, mae Sprig yn neidio o'na. Waw, wii! Hwrê am hwyl! Heblaw am ddod yn agos at farw, droion. Fy mab! Fy Sprig yn bach I, ti wedi gweithio ti'r brig galed, mae'r coedlu yn beryglus iawn. A ti achub oedd fy mab. Gei di gymorth unrhyw bryd gen I. Dyma fy llw. Nawr, yn ôl â ni. Di Sprig ddim yn hapus. Gwena, ti wedi cael dy achub. Gan arwr. Fi eisiau bod yn arwr. Nid cael fy achub gan y tydd y storfeidd. A mwydyn. A mwydyn! Digon gwir, embaras llwyr I ti. Ti'n creu problemau wedyn I datrys nhw ac yn gwneud pethau hollol wirion. Dwi ddim yn meddwl am unrhyw beth arall o gwbl. Wyt ti'n flin achos bod y dad wedi rhoi sws fawr I ti o flaen pawb? Just cadw draw ddi wrth ei Pip. Am byth. Waw. Dyna ni. Dramatic. Mae'n amlwg bod ti'n joio comics, Huw. Weithio ni ddim yn rhy gyflym yn darllen hynna. So dyna Pip a Twig, reit yng nghanol y stori. Na I ddim dweud beth sy'n digwydd nesaf. Ond beth am I chi cymryd bach o saib a trafod tym bach, dyma 2 ffrind, ond maen nhw wedi cwmpo mas, maen nhw wedi cwmpo I ddadle fyna. A sut mae hwnna'n gallu digwydd? Sut mae'n digwydd bod ffrindiau yn cwmpo mas? Falle bod nhw eisiau pethau gwahanol, camddealltwriaeth? Beth o'ch chi trafod y sefyllfa? Be chi'n meddwl sy'n mynd I digwydd nesaf? Falle bod rhywun wedi darllen y stori ac yn gwybod. Cymrwch cwpl o funudau I drafod. Reit, fi'n gobeithio bod yr athrawon a'r dysgwyr wedi cael cyfle I drafod ychydig fyna, Huw. Ie, gobeithio. A falle meddwl ychydig bach am, dyn ni'n trafod empathi. A beth yw empathi? So dyn ni'n ymwneud a'n gilydd. Weithiau dyn ni'n trio siarad am bethau am ein teimladau ni, am ein drech yn ni. Mae comics a nofelau graffig, dwi'n meddwl, yn ffurf ffantastig o ddweud storis. A mae yna gymaint ohonyn nhw ar gael. Falle bod rai wedi darllen comics gwahanol
Dyma ambell i enghraifft o rai o'r comics dwi wrth modd gyda nhw. Ac un o'r pethau sy'n gret am comics sy'n unigryw, sy'n wahanol i llyfrau eraill yw mae dyn ni lluniau sy'n gallu helpu i ychwanegu at be mae'r geiriau yn dweud. Dyn ni'n siarad gyda geiriau, ond hefyd dyn ni'n siarad trwy'r ein cyrff, trwy'n gwynebau. Dyn ni'n darllen gwynebau a body language ein gilydd. Felly, beth am i fi helpu chi i wneud comic eich hun? A mae pawb yn gallu wneud comics. Pob un. Falle bod chi'n dweud, fi methu arlunio, fi ond yn gallu arlunio stickman. Wel, gret, awn ni'n neud i gyda stickman. Okay? So, ni ddechrau gyda stickman. Mae pawb, ti'n esgus, gall pawb wneud hwn. Hyd yn oed athrawon. Ond beth sy'n bwysig mewn comic yw ddim just safon y lluniau, ond sut dyn ni dangos teimladau, emosiynau y cymeriadau. Hyd yn oed stickmen. Allen ni ddechrau gyda emosiynau digon syml fel bod yn hapus. Mae'r llyged a'r ceg, os dim angen lot mwy na just emoji i ddangos rhai o'r pethau yma. Ond falle bod ni moyn wneud nhw bach yn fwy subtle, amwys. A mae eiliau yn rili dda i ddangos hyn, bod yn grac, chydig yn ofnus. Allen ni fod yn fwy sophisticated eto, falle, beth yw hwn? Tyma bach o siom, cywilydd, embaras. Beth yw'r emosiwn yma? Falle bys fe'n anodd i roed mewn geiriau yr emosiwn yna, ond dyn ni'n adnabod y gwynebau. Beth yw hwn? Chydig bach yn grac. Mae comics yn ffordd o gallu dweud stories heb o'ch chi'n gofio meddwl am yr holl geiriau sy'n disgrifio a just dangos yn syth. Pob math o emosiwn, hyd yn oed pa bynnag emosiwn yw hwnna. Mae'n teimlo rhywbeth o leia. I ddangos hyn, dyma fi gyda comic fan hyn 3 llun bach, a maen nhw'n dweud yr union un geiriau. Ond mae'r wyneb dyn ni'n arlunio yn newid yn gyfan gwbl sut dyn ni'n darllen ysgwennu. Dyma rhywun a'i gorff a'i wyneb yn dweud, dwi'n sori. A'r ffrind yn ymateb, yn ffordd, mae'n iawn. Dyn ni'n darllen sut mae'r corff, sut mae'r wyneb yn edrych. Mor wahanol i'r cymeriadau yma, ydy'r person yma'n sori go iawn? Ni'n nabod y wyneb a'r corff yna, a mae'r ffrind yn dweud, mae'n iawn, a'i freichiau ar led. Falle hyd yn oed all rhywun dweud, sori. Ydy'r person bach yma'n teimlo'n sori? Dwi ddim yn siŵr. Ond mae ffrind bach wedi cael hen ddigon ebyn y pwynt yma. A mae'n dweud, mae'n iawn. Yw e'n iawn? Maybe not. Ewch ati i feddwl am eich comic eich hun. Os dim rhaid i chi sticio i'r wynebau na'r sgyrsiau hollol normal chwaith. Dyma comics, dyn ni'n gallu cael hwyl, dyn ni'n gallu bod yn empathetic a rannu teimladau a fod yn doniol. Dyma'r person yma'n, sori. A wedyn ni, dyma'r person yma, nid person yw e, ond banana. Wrth gwrs, does dim rhaid i chi sticio gyda'r stickmen os ydych chi moyn wneud pethau gwahanol. Eich comic chi yw e. Bydd yn braf iawn i weld stickmen neu bananas amrywiol y dysgwyr, felly cofiwch rannu nhw ar eich cyfryngau cymdeithasol. Diddorol iawn Huw, a pwy feddyliau byddai stickman yn gallu cael cymaint o emosiwn, fel ti'n gweud, rhywbeth syml, ond effeithiol iawn. Ie, yn sicr. O'n i'n meddwl bys fe'n her gret i bobl falle i trio wneud eich comic eich hun. Dych chi wedi gweld, does dim rhaid iddo fod yn rhywbeth sydd yn artistig, yn fanwl, yn cymryd amser. Os ydych chi moyn dangos eich stori gwir, falle rhywbeth o'ch bywyd chi, neu just pethau sili. Beth am feddwl am 2 ffrind, 2 wyneb, 2 stickman, bananas, beth bynnag, yn cwmpo mas. Falle bod yna cam ddealltwriaeth wedi digwydd, fel gyda Pip a Sprig. Beth sy'n digwydd nesaf? Ydyn nhw'n Chomedi yn neud lan, yn dod yn ffrindiau eto, neu ydy pethau mynd yn wath ac yn wath. Cofiwch feddwl am yr gwynebau a'r teimladau ydych chi'n dangos yn y wynebau. Arbrofwch gyda eiliau gwahanol, cegau gwahanol, i weld faint o teimladau a ffyrdd gwahanol ydych chi'n gallu dangos. Dwi'n siŵr newch chi gael cyfle i rili dweud stori trwy eich llyged chi a'ch lluniau chi. Ac am weddill yr wythnos, mae yna pob math o bethau Empathi Lab yn digwydd yn does? Oes wir, yr holl sialensau. A beth yw'r thema eleni Huw? Neidiwch mewn i'r stori, yn dyfe? Ie, neidiwch mewn i Stori Rhywun Arall. Dyna ydi empathi, yn dyfe?
yw feddwl o safbwynt rhywun arall. Mae llyfrau o bob math yn ffordd gret i ni mynd mewn i pen rhywun arall. A mae comics, i rai o chi falle sydd wedi darllen lot o comics a wedi joio a falle teimlo bod chi bach yn hen i hwnna. So ni'n dweud, falle chwiliwch am rai o'r comics a nofelau graffig sydd ychydig yn fwy emestynol a fwy heriol efallai, sydd yn adrodd straeon go iawn pobl eu bywydau, falle gyda problemau neu pethau bywyd go iawn. A mewn ffordd unigryw mae comic yn dangos yr hanes yna, y straeon yna, trwy lyged a trwy lluniau yr artist a'r person ei hun. Dim just straeon silly neu superheroes ydy comics, ond pob math o straeon gwahanol. Ie, wir, gwych. Diolch yn fawr iawn i ti, Huw, am rannu'r neges yna o ran empathi a dangos emosiwn yn dyfe, a i nodi gŵyl diwrnod empathi. Edrych yn ymlaen at weld eich lluniau chi o'r sesiwn ar y cyfryngau cymdeithasol a chofiwch ein tagio ni. Diolch i chi gyd am ymuno. Diolch, Huw. Pob hwyl i chi. Diolch yn fawr iawn, Swan. Hwyl. Hwyl.